Сынап фарси тілінде сым сап, күміс су деп аталады. Сынаптың қауіптілігі улы химиялық заттардың арасында бірінші дәрежеге жатады. Егер адам сынап буларының концентрациясы жоғары болған бөлмеде бірнеше сағат өткізсе, оның халі тіптен жаман болады. Бұндай жағдайда оның бүйрегі, бауыры, тіс еті және орталық жүйке жүйесі зардап шегеді. Сымсап санасыздықты кешірмейді. Карбит зауытының аймағында болу сіздің денсаулығыңыз үшін қауіпті.